Phonge. Houbung mite, tuchung revival program hin nanga dinga ipi nahin pohpeh em? Ahilouva ahile, hiche revival program hin nangin ipi ham cha a chanpha nanei ti hi ilungthim a ana gel utin. Ipi dinga tujan a houin nahung kai ham? Ipi dinga tuchung revival program kigong a ham? Ipi atile midang apang theilou tamtah ama nang najao thei ham? Pang noma pang theilou mi tamtah um jou nunga nang najao thei le, nangin hiche najaona a hi ipi nalungthim a natup le vangpha nakisah a, chuteng le chanpha ipi nanei um em ti jong ilungthim a ana kigel jing din Pakai minin kahin tem uve. Janin nilhah in kaseitan, khatvei nahung kai le khatvei naphatchom ding ahi. Nivei nakai le nivei naphatchom ding, thumvei nakai le thumvei phatchomna namu ding ahi. I society u, igam hi ivet teng le pohnat um mama jeng hi, ECA Centre Choir ham ahilouva ahile ECA Choir ham kahepon. Lapi a ina nei u, Pakai hinven kagam sung u, nacha kahinau alangdoh jou tapoi, kamel u jong amol gam tai ati ham na. Manlutah a hinkho neipeh u hi gamsa bang bep kasoh gam tauve ati hi, tulai igam dinmun jong ahung hi kit tai. Chonset apung tultul in ngailutna dai cheh cheh jenge. Jat le nam a kingailutna apungin, nam sung jat sunga jong chun phung le chang a kingailutna pungin, phung sunga jong chun abom bom a kingailutna, aba aba a kingailutna, ake ke a kingailutna, akhai khai a kingailutna, tahi kol neo cheh cheh jeng. Pathen mi ngailutnan vannoi ahom in, mihem kingailutna hi ahop aneo cheh, aneo cheh jeng tan. Insung khat jong hi mi nga chengkhom te aning langa, mi ni ga kingailu khoh ten in tin mi thum hin notdoh kit ve tau. Ngailutnan insung jong ahop jou talou khang chu ilhung tauvin ahi. Ahivangin ka inkote, O Christian, pengthah nu le pa nungah gollhang nahile, nasuhmil lou ding igeldoh thah jing ding uva kasei nom chu, ju umlouna muna ju donlou nu, ju donlou pa chun aumlou jeh a donlou ahi. Neng jeng junga um jongle kei Pathen cha kahitai tia donlou nu, donlou pa chun ama a chu Christa kilang ahi. Amen. Jonpi ding umlouna muna jonglou nu, jonglou pa chun aumlou jeh a jonglou ahin. Ahivang jonpi ding dimset um jongle Pathen cha kahitai tia Joseph tobanga kitimdoh ten vannoi asuhjat chom u ahi. Hallelujah. Hia chu tunin pengthah khat hinkho ivet tengle nangho vannoi vah nahiuve. Lhangvum a khopi chu kisel thei poi. Vah kiti hi ipi na kichat ham itile muthim in akichat ahi. Vah tahbeh kiti hi electric ahipon, ahiloule nisa jong ahipon, lhathah jong ahipon. Vah lah a vah tahbeh kiti hi keima vannoi vah kahi tipa Jesu Christa neiho chun vah tahbeh anei u ahi. Hallelujah. Vah kiti hi muthim in akichat ahi. Tuin electric hi hung mit tahen lang hile, ihouin sung u hi athim di dan chu. Gangtah a hung vah kit hen lang hile, muthim ho chu thupi ngailou ahi. Kino tauva light vah hita chu. Ipi nabol den u ham? Kino tauva. Sot a light vah ta noloi. Cha nom den u ham ti di umlou chu. Kho light avah le muthim chu jit atile. Koipa ham khat thusei le atok ke ke a jam jing. lengmang jing. Hilou ham na. Vah kiti hi muthim in akichat ahi. Nang la, ipi nakichat nem? Tujan in hilang chen chun ngang kati. Hichun tujan hi ithupiu toh kilhona ngaito khom ding thucheng khat kahin koibe nom ahi. Tujan hiche ocheng ngaija ajaho avangpha ahi. Kanung hin juiuvin lang, Pathen thu khat gasim khom ute tujan ithupi diu. Kaneo a kabaihat ahitan, nangho jong nabaihat diu katahsan in. Kanung hin juiuvin, Isaiah bung 1 chang 18. Pakaiyin hitin aseiye. Hung uvin kihouto u hite. Nachonset u thisan bang jongle buhbang banga bang ding nahiuve. Sandup jeju jongle kelngoi muljol sel tobang hiding ahi. Isaiah bung 1 chang 18. Isaiah bung 55 chang 7. Migilou chun achonna lampi dalha hen lang, midihlouvin alunggel jouse gelda hen. Pakaiyin ahepi theina dingin. Pakai henga hung kile kit hen. I Pathen u henga chun. Ajeh chu Pakaiyin bulhingsetna angaidam ding ahije. Achainan ithupiu hin siminge, ana ngaiuvo, eihon ichenau ilamlhah chengseu vechen u hitin, chutengle Pakai henga kile kit taute. Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Amen tiute. Houbung mite ho, tujan hi hung uvin kihouto u hite ti thupi tujan a kaman nom e. Kouna lah lah a kouna ngainom um pen. Kouna lah lah a kouna vangphat um pen. Kouna lah lah a kouna chungnung pen. Pakai kouna changkha ho ahi, Pathen thangvah in umhen. Government in michonse akouva, thingnoi court in, haosa court in, High Court, ahilouva ahile Supreme Court, leiset court na michonse kikou kiti hi, achung thu tan ding, achonna dungjuiya gotna pe ding, kum 10, kum 15, kum 20, a hinkhoa jail tang ding ham, ahilouva ahile capital punishment, ahilouleh gotna sangpen phasi a khailih ding ham. Chuchu leiset court na michonse kikou dan chu ahi. Achung thu tan a, achonna dungjuiya gotna pe ding chuchu leiset kivaihomna mihem court ahi. I Pakai court tujan a vangin hung uvin kihouto ute ati hi, kihouto ute kiti hi, neimai khah diu ahi tina ahipoi. Kicham taute tina ahi. Hallelujah. Kicham taute tina ahi. O kangailut houbung mite, hiche Pakai kouna nanahsah louleh, nangin jong Pakai kouna nadonbut lou poupou leh, nikhat le nangin nakou ding, aman keiman nangho koi nahi kahepha pouve, ati nikho khat najah thouthou ding ahi. Amen. Mihem kiti hi Pathen kou lou ding koimacha aumpoi. Adam pena Pathen hol lou hon jong, agenthei ni le Pakai akou thotho e. Dih ahi mo? Nagentheina nakou nom lou le kou da ta, nathi kona nakou thotho ding. Nathi kona nakou nom lou le kou da o. Nathi jou jou le, mihaopa tobanga tonsotna meidil a nakou thotho ding ahi. Pathen kou lou ding mihem koimacha aumpoi. Amen. Tulai vang mihem ho vang hi ivet le bang khat loi. Pathen kou dinga len kisa mama jing. Pakai ti ding jong hi, Pakai ti dinga ama hi len kisa. Hilou hana. Pathen anga tao dinga len kisa behseh jing. Sopite, mihem kiti Pathen kou lou ding koimacha umlou. Ihet ma bang uvin scientist minthang tah khat, France gam mi scientist minthang tah khat, Voltaire kitipa ana umin. Ama khanga ana sei chu Pathen kiti hi aumpon. Hiche Bible Pathen thu kiti hi Pathen thu ahipoi. Miching hon min thilse abol louna dinga akiven phat theina diuva lungsuhtoh ana jih u ahibouve, Bible Pathen thu ahipoi, atia, ama khanga hangsan tah a ana sap. Aman asei chu tua kipat a kum 100 jou tengle Bible Pathen thu kiti hi bei ding ahitai. Ajeh chu Pathen aumpoi ti chu. Athi ta. Athi kona ipi sei a? Aumpoi, aumpoi. Aumpoi tia kana sei Pathen angsunga chu tunia ding ding kahi tai. Aumpoi tia kana sei jing Pathen angsunga chu tunia ding ding kahi tai ti. Vet ngam lou helin. Melse tah in. Mi a u anao asopi athi ding phat le min a u anao in adel adel ahin. Voltaire athi ding kona asopi ten ajamsan u ahi. Ajeh chu melse behseh koiman ve ngam louvin adalhah soh. Aumpoi tia kana sei Pathen angsunga tunia ding ding kahi tai. Um amo, um hah amo Pathen chu. Aume ti chu aseidoh kit ta chu lana. Kum 100 jou tengle bei ding ahitai tia Bible ana sei chu. Aseipa kichai ta a Bible tuni chan geiya manglou, tonsotna manglou ding ahi, Pathen thangvah in umhen. I Bible u hi thusim ahipon thuhing ahi. Ipi dinga ahing kiti ham itile athuneipa Pathen chu hingjing Pathen ahi. Hallelujah. Hiche thilbol thei hi ipi a thilbol thei ham itile aneipa Pathen thilbol thei ahi jeh a athu chu thilbol thei. Pathen thu hi aloupina lom e. Van tham jol um hen til um jing. Na, hilou ham? Kho hung vah hen, vah jing. Sun lai dingin nisa, lha lai ding, lha le ahsi um jing. Pathen thu ahat dan dan. Eiho vang kihatsah kei vanga kithi doh o ti jongle, vah le le. Nalim, nalim jong kamu nom e. Kithi doh nati jongle, vah, vah jing. Hilou na. Nakihatsah kei vang nathu imacha hilou. Ive na hile. Ahcha jeng jong eihon kinodoh but lou e. Ahcha pot a. Cha! Iti jongle, anop cha bep ma um ahi. Ahcha jong iya cha iti lou e. Eiho kihatsah kei vang. Nupi khat kema che le. Hoilai pen kijah doh, mi pengthah ho hi kikhelna nei in. A o adang dang chom tan, a o jong anem e ti khon kimel chih. A in ahung lhun chu, inkote koma, houbung mi ho koma, apengthah e tina vinte tia aman, adang khel lou, a o ahin khel. Tila chu mi lungchang phatah ahi a chu, in a um la, uicha ahcha jong thoh lou, inkote keu tilou a. In ahung lhun phat na hi, Uicha hi lamlai tah a kol ahi chu. Insunga. Chena di lai tah a hi kol in tin ahi. Tu masanga chu le mu le. Chat! Chabai ta. Apeh le mi peng chui chui a lhai doh hi. Cheni a chu. Mi kem chi a chu. Pengthah chu mi kikhelna ne ti. A o jong ne mi ti ahin kimel chi. Ahung lhun lhun a hi uicha lampi lai kol chu. He sui. Ati le, a uicha hi ija chang ti lou. He sui. Ati le, a uicha chun eidai ham ta, a mei api anom ta hung ti. He sui. Aga ti kit le. Uicha la thanom che, mi masanga apinu o chu ti kilou lou ahi chu o. Hia chu uicha jong chu. Ei kidai hinte ta, ngailu ta, ei kihou hinte tia, nom ta um le. Thum vei li vei sei le mi kitim jou talou. Mang lunghang a. Chat! Ahile, peng chui chui a, lhai doh ahi ta. Chuti phat na ipi sei a. Na mai kha chu tua chu. Ola kasei pet chun ngai le chun. Nang jong thoh lou ding, kei pengthah jong kichai lou ding. Ola kasei na ngai ha a. Nang jong na thoh khop seh, kei pengthah jong kichai. A o asan kiphat a kichai kit. Na. Henge ka inkote. Tulai Manipur a hin satanic member, satanic, Satan ho iti ho hi na. Manipur a tutu hin 7000 ka um uve ti chu members. 7000. Hiche satanic founder pa, Anton LaVey kiti pa hi. Bible abungbu langa akale langa le pa. Tuni chan geiya vannoiya anungjui suhthip lel kheh a um satanic, Satan nungjui, Satan ho ho na. A founder pa hi ipi ana sei a. Athi kona ipi asei ai. Adihlou khat um e. Adihlou khat um e. Adihlou khat um e. O he, ipi bep seu kana boldoh hitam. Athilbol, bolkhel a kisa lheh jenge. Amavang a kichai kit tai. Abanin houbung mite, ivet le Thomas Paine kiti khat ana umin. Amapa jong Pathen umpoi ti ana sam, ana sam jengin. Ahivang thi kona amani ipi sei kit ham itile. Aumpoi. Sorry. O Pakai, nahenga katah uve. Lungset tah in neihin geldoh teitei jo. Ajeh chu, kachangseh in damun agei chincha khat nahin panpi ngaiyin kaume, ana ti. Sopite, mihem kiti Pathen hol lou ding koimacha umlou, Pathen kou lou ding koimacha umlou ahi. Ahile Pathen in ipi dinga michonse phatthei aboh ji ham? Michonse kiti Pathen ipi dinga hing hoihoi jinga phatthei aboh boh ji ham? Kei gel hile, kei Pathen hi poupou leng, michonse ho vang hi nomsa ve tang. Kei Pathen hi poupou leng ju hung kham a. Koima? Koi? Huna? Hung kisen ho khu. Kei Pathen hi poupou leng ahat hat lou ana ve o. Amai kale heipeh ding. Akeng lang kangatsah ding. Tuchun che tang kati. Ahivang Pathen in abol lou ahi. Kei hileng hita chu kabol ding kati le neiga nuisat uva, nang hile chun nakhoh cheh. Abungbu langa nachesah maithei chu nang hile chu. Tua bon ibol theilou ding ahivanga chu, namit jong hi thalpi hile, bijanga koimacha hing tahih ve ta, sona nakap lih chai ding ta chu. Natha, najo lou mana hing hing bou chu. Ka inkote, i Pathen in ipi dinga michonse phatthei aboh ham? Number one, Pathen in michonse phatthei abohna ajeh chu ipi ham itile, Pathen hi Pathen dihtah ahi ti ihetdoh theinau hi Pathen thangvah hen. Matthew bung 5-na chang 45 ana vel a chun, Matthew bung 5 chang 45-na chun, Pathen dihtah hina chu hoiya namu a, migilou te lou ma janga go ajuhsah in, midih te lou ma go ajuhsah in, migilou te lou ma ni asatsah in, midih te nisa asatsah, ani nia chu asema Pathen ahi jeh chun, mi mol hen lang mithei jongle Pathen asempa ama hi a chu angailutna lhon kibanga angailut ahi. Hallelujah. Kei Pathen hile, nang Pathen hile chun khaji. Michonse, gucha jong apet pet na action nalah ding, aguhna muna, aga guh pet tah khu tuchun, gutang. Kang dena kalha ding. Tuchun ba, netang kati. Ahivang Pathen ta chu bol lou chun na, gucha ho jong Pathen in phatthei boh. Mi jong jong Pathen in phatthei boh, phu alah lou. Hilou ham, mi thisan so, tolthat le, ahilouva le itobanga chonse lou Pathen in phatthei aboh chu, asempa chu Pathen ahi. Asempa Pathen, Pathen dihtah ahina chu, michonse jong angailutna, michonpha angailut gelgel chu, Pathen dihtah ahi ti ihetdoh theinau ahi. Khatna. Anina Pathen in ipi dinga michonse phatthei aboh ham? Anina chu ipi ham tile Pathen in akouna ahi. Hallelujah. Pathen in migilou phatthei aboh hi akouna ahi. Phattheina akouva ahet lou le hamsetna akou mo jong hi dih lou. Dih nai mo? Mihaopa kitipa chu Pathen in tupat pon nem in phatthei aboh in, pon sandum in phatthei aboh in, sopi pasal nga apeh kit nalaiyin, nisen loupi tah in nomsa tah in hinkho amansah e, ole, ala avangphat na lom lom e. Pathen he jong hilouva, Pathen ipi dinga tupat pon nem a phatthei aboh a? Pon sandum a phatthei aboh a, sopi pasal nga le niseh loupi tah a nomsa tah in hinkho amansah chu, chubanga Pathen jong ngailu lou pa, chaga genthei khohsahna neilou pa, chubanga mi kiletsah pa, a an mal lhajah jong genthei neh dinga phal jou lou pa, hisanga uicha joh gel thupi jo pa chu ngaito timo. Hiche pa chu Pathen in phatthei aboh chu la, ajeh ipi ham? Pathen in phattheina chu akou ahi. Hallelujah. Sopi, mi jong deng dung jong Pathen damsel a akoi a. Nale, jukham kham te jong ilim changa iche le bon, ikipal, ikibal huh toh, ina thi, ikhup, itakoh toh, hibang se kisuh a. Kham be bu a nache a, tuchan geiya keng jong bong lou, Pathen lungsetna. Imacha boi le hila na um hi. O, nakham lai jenga jong chu, nangailu pan naven hi ti sumil hih in, hallelujah. Ipi dinga Pathen in michonse phatthei aboh ham? Akouna ahi. Pathen mi kouna ahi. Athum chenna. Pathen in ipi dinga michonse phatthei aboh ham? Pathen in akhongai sotna ahi. Pathen in akhongai sotna ahi. Michonse Pathen in phatthei abohna jeh chu Pathen in akhongai chance apeh. Chonsetna dinga chance apeh ahi kati ahipoi. Ipi dinga Pathen michonse chu akhongai ham? Achonsetna dinga akhongai sot ahipon, chonsetna athi den louva, lung aheimanna teitei dinga Pakai in akhongai ahibouve. Hallelujah. Pathen in michonse phatthei abohna ajeh athumna chu, Pathen in ichonsetna muna ithi ding anop lou jeh a, chonsetna kol lung aheimanna teitei dinga Pathen mi khongai sotna ahibouve. Hallelujah. Khanglai camp kache le, camp kachena khat ahin, kathusei laitah hin upa khat chom bilbel in, hindan hahsatah pumin ahung vahlut in, kathusei laitah hung intin, Evangelist Pu Helun phat neipen ahung ti chu. Minute 5 kalungdong kei chu, iti dana mi thusei laitah phat thum kiti mong mong kihe khalou. Ngol thim khat jo ham kati. Kei jong ipi nasei nom ham kati le, ka testimony minute 5 kasei nom e ti chu. O, kahetai, kakipah e. Testimony kiti kangaisang mama jengin ajeh chu, pengthah testimony neilou koima aumpoi. Ahivang testimony nei jouse pengthah hideh poi. Mi testimony note hin kibol a, ama a kihi, ama a dan a sei jong um ahi. Mi testimony ngei lai lai la khom intin, ama a dan a kisei jong um a chu. Mun khat camp khat na chu upa thum testimony khat kikop mo vai. Thuseipa koma athum a gachiu. Speaker pun ipi thu tai mo pate ho, ana ti le. Oi pu keiho kapenthah u hitai. Ni tou lhon in lang khat hung o ti le, khat hung a, na penthah nasei te mo upa pu ti le, oi pu kei vang, tuchung kathungai hi, nidang a kana jah sangin chu hi thou a. Ama tuchung vang kei mong mong a dingin kakijah in, thu kisei jouse, ken kakilah lun, kei kapenthah in kakipah val jing e. Apha e nache tu. Nahung o ta khat akou kit na le, nang sei te mo ti le, oi pu, kei a sei tam behseh jong ngailou pi. Tua kamasanga hung pa chu kaloipa hi a. Kei penthahna jong hi ama a chu ta kitoh chet na hi. Ahile nache tu. Athumna pa ga kou kit le hung o. Upa pu nang a hung sei te mo ti le, oi pu, kei penthahna jong hi na. Adihtah a chu tamtah sei jong ngaipon. Tua kaloite ahung kei masanga hung teni chu, hei apha jong ase jong kabonchauva kaneo uva pat a kahung kibom uva tai. Apha jong se jong kahin bolkhom a tuchung a keima jong kahung jao a. Kei a jong hi adihtah a chu kei penthahna jong chu tamtah sei ngaipon. Kamasanga teni chu ta kitoh chet e. Ai ga. Testimony khat chu mi thum hung kikop uva hi. Pengthah dihtah testimony neilou aumpoi. Ahivangin a testimony seithei jouse jong pengthah hideh poi. Pengthah ti chu chonsetna kona kisih a lunggel a Jesu Christa ikisan uva huhhingna ineina seh seh pengthah. Hiche testimony seh seh chu hilou. Testimony kiti tengle, ipengthah jou uva jong testimony tamtah kinei be nalai hi. Hallelujah. Ale. Phat kapeh ta chu, jole mang khel khante kati a, ama sei chet chu minute 5 phat kapeh. Camper ho koma kaseiyin, hiche ipau, isopi pau hin, minute 5 bou phat athumin, aval aman lou ding kati chu. Phat ahin man chu, kalungchang atoh khah pai ji. Sopite khangdong chate nunga gollhang navangpha uve, ahin ti chu. Ajeh chu nangho speaker pa hi kihoupi thei hi. Kei speaker, kei counsellor pa vang imacha seina thei hipoi, ati chu. Ipi sei kisai to. Nangho speaker no counsellor pa hi kihoupi thei. Kei speaker, kei counsellor pa vang imacha seina thei hipoi. Abana sei chu kangai le kalungchang asukha mama. Kakhouva revival program hung lhut tu eiho man tabang hi di dan. Houbung mipi program khat ana umin. Amasanga chun Lamka hon hung inson tin achon uvin chulai chun. Keima tuchung jaoso kei ding ti maicham asem un. Chulai chu ken thusei pa, sorry, kahoubung lamkai pau chu kana houset e. Ka in a keima dinga revival program a in ahin chot hin tep, ihung tep lai u chun. Hitin kana donbut e. Hei, lamkai pu kati lou ho. Pathen chu ngailut ahi nati lou ham? Henge sopi, Pathen chu ngailut ahi. Pathen chu ngailut ahi a le ipi camp a kajao ngai ngai o. Ei ngailut le hin huhhing tahinte, kati ahi. Ama eng hot hotna dinga, suhlungnat natna dinga, engset suma kadoh. Sopi tichun akisei ngai poi. Nadam le camp a phaten hung jao mai jo o. Henge nasei jong chu dih nante hijongle camp a hung jao popo lunghang lou beh in eina donbut e. Alungchang vang chu nalheh di chu hinante, akam a vang lunghan melse lou tah in, ei ngainem tah in, gelkhoh tah in eidalha tai. Camp hung lhung ta. Lhunkim jan kaga kai in. Ajinga sun nilhum a Pathen thu ngai a tou ding datmona jal a chun, kaji kachate koma jing teng nao sun a phaten napang uvin lang, kei jou langa village thinglhang khu hi, kei jou langa kin khat a kache ding. Kachaten, He pa, tuchung Pathen u se insung kikim a Pathen thu ingai thei ding, ivangpha uve. Kanu jong dam a, nang nadam in, iboncha idam uvin he pa, lungset tah in potdoh da jing uva, khohval ima bon umlouva. Kanu uvin ahin la pai kit in, Boipu pa le ichate uva sei chu adih e, phatecha chan, tuchung hi pang mai jing u. Kahung kilunghansah ahitai. Aboi um jeh a kasei hi chu ngai tavang. Aboi lou le ipi khoh tah kasei dam. Jing le nilhah le phaten pang tang kati nahet lou. Kahung kilunghansah ahile, mi papipi kalunghan phat chun he pa hile, nang kigel thuthu tan eiti tauvin. Kanu jong ima sei tapoi. Ajingin kaga kilep ta. Jou langa kachen bol ding jong umlou. Sun nilhum theisahna chu Zomao toi holna dan a, Zomao lah a, Laiva lah a hu. Tai kalhat le, kalhat le nilhum theisahna, phat suhmang dinga kaga kilep le. Akhohna lut lut in gamleng hon akap khah sau. Athilou akap hang sau. Ngalchangpa khat ahin kisuhdoh. Hiche ngalchangpa chun ama hi avat chen dehduh a. Thisan naisan long aboh boh a nana. Khojin a in hung vahlut. Ahung lhun lhun in. Kahung lhun lhun in kaseiyin lungset tah in lamkai pun in koupeh vo. Ipi thu tai mo? Nei ngaidam o lamkai pu. Pathen chu ngailut ahi nati. Ngailut ahi, ei ngailut ahin huhhing tente kana ti chu la. Na thusei nahsah lou tah in kana bol in. Tunin Pathen ei kouve ti kahe e, nei taopeh o. Pakai nei ngaidam in, nang nei ngaidam in ta, ngaidam kathum e. Lou in eipu uvin, kahung kijen in, Pathen lungset kadam e, ahivangin, nei mu ve na ati tan. Chom bilbel tah ahin khom an. Dam chu dam, hing chu hing, masanga hin tobang talou. Hiche pa testimony kangai chun, ka inkote, athucheng sei chu kageldoh e. Nangho navangpha uve. Nangho speaker pa, nangho councillor pa hi kihoupi thei hi. Kei speaker, kei councillor pa vang, imacha seina thei hipoi chu. Ngalchang pa chu sei nei chu. Nui hih tang, nakichat lou ham? Nuijat jong um thou chu na. Ahivang hiche pa testimony kangai chu Pathen in kei eihoupina khat um. Adih tange je. Na mihem chanpi manga, na pao na ham kibahpi manga, Pathen in nakoma thu asei lai hi, ivangphat lai hi. Hallelujah. Na lim na mel kibahpi le na mihem chanpi manga, na pao na ham kibahpi manga, Pathen nakoma thu asei a, na nahtah le Pathen in kou dan chom a eikou thei thotho ve ti vang sumil hih ta. Meichang khat mangin Pathen in nakoma thu asei le, O, mun khat kikhai vilvel a, chatmo thisan naisan longa Pathen aw najah thei. Accident melse tah mangin Pathen nakoma thu sei le, ikeng chip hemhum a Pakai aw jong kija thei hi. Natna gimnei tah khat mangin nakoma thu sei le, oxygen kitoh a ICU a, ahilouva le khai, o, pao pao theilouva, ka inkote genthei tah a Pathen aw jah thei hi. Humpipa, keipipa manga Pathen in mi jong ahoupi thei tho. Gul le tang manga Pathen in mi jong ahoupi thei tho. Mihem manga napao naham kibahpi, na mihem chanpi manga Pathen nakoma thu sei lai hi kavangphat lai ti vang sumil poute. Hallelujah. Pastor pa mangcha a, deacon pu mangcha a, nupi lamkai nu le, Sunday school lamkai pu le, o, houbung sunga, khaje, houbung staff te manga, evangelist pu manga, khaje, na numei chanpi, na pasal chanpi manga, nakoma Pathen thu asei lai hi, he nu le he pa, o khangdong, navangphat. Pathen thangvah in hen. Hung uvo, kihouto ute tipa hin. Hung uvin, kihouto ute tipa hin. Kangaito le loupi kasa mama jing. Manipur Chief Minister N Biren Singh kitipa khun, Manipur gamsunga, Churachandpur District a, Bijang khopi, ECA houbung mite jing le hung uvo pung 9 makhai le, kei office a nahung diu, nadei nangai um nahung sei, naboinau sum le pai hen lang, dammona chungchang hen lang, thil le lo hen lang, gam le go chungchang hijongle, nadei nangai hung sei un, ken naboinau kasuhlhap peh diu ahi tile chu, vangpha kisa diu, vangse kisa diu ve. Che nom nom che uva kei vang hung sun hih nge, nati diu ve. Jing le pung 9 makhai le, midang phat kape lou, Bijang khopi, ECA houbung ho chu, jing le pung 9 makhai le ka office a kakou ve. Nangaichat chan hung sei uvo kabolpeh diu ahi tile vang chu. Hai. Hei, lamkai ho. Jinga ipi so kihilou, min eikou pehpeh, ajan jan a che diu chu, cheu te a. Hoiya nageh go diu tile, geh nadi ol ma ho, ilhun pou le hitante min eikou pehpeh na che di ahi ti diu chu. Nangho nom tauvo, keiho gache vinge ti jongle, keiho boina nahon ijat nahet u, keihon kisei nave tang. Nangho loi khat chang katahsan hih ve. Nangho ding in kisei kit, kiti kit di chu. N Biren Singh in eikou le chu kikiletsah chom in tin lamkah lah a police hon ana kham u hen lang, VDF hon ana kham kit leu vang chu, hei, chathoa, chathoa, chathoa ba kainu na khoi na gari kham a chu kitin di. Seimo sasa kithepsah kit di ta khu na. Jat chu kahe de, Meitei pao dang kahe. Adih dih lou jong kahe. Yo, missionary evangelist ho kikhopna a, Meitei pao a testimony sei diu tah a self introduce kahung kibol. Kei jong hi dan dan a Meitei pao a introduce kahung kibol, ka testimony kahung sei. Kikhen a kahung doh le, ka missionary ho Meitei khat in chibai eibol a, Oja, nathusei chu kangai le, agin chu Meitei pao, nakai dan chu Meitei pao toh kilouvin ipi nasei ham khatcha kahe. Ken jong kasei chu khatcha kahe, kati. Nakai dan chu Meitei pao toh kilouve. A Meitei pao kisei a Meitei pao toh kilouve ti nakai dan chu. Ka inkote, police hon nakham jongle kilunghang na chu. CM in eikou hi, nangho kham di kahipoi kiti di kikiletsah chom lheh inte kati chu thu chu kati e. India Prime Minister pa Narendra Modi kiti pa hin, o, India gamsunga Manipur State, Churachandpur District a cheng, Bijang khopi ECA houbung mite, jing teng le pung 10 le International Airport, Imphal a lenna khat kahung ngah ding. Ahung nom jouse nahung ding. Kei toh kimuto dingin kahin kouvui. Nadei nangai, naboinau, nahahsatnau, ipi jongle nangaichat cheng, kei koma sei dingin, kihoupi dingin kahin kou u tile, vangpha kisa lheh inte na. Nute vangvang jan khovah a kigong loi um ve ta. Achate von a kithum kit diu chu. Kimneo. Boi, kei kakeng chot hi Delhi chena dinga kilom mo va behseh a, nanga chu eikisehsah u boi. Apha le sila mi Prime Minister toh kimuto dinga min nadei dei sei inte le. Kan seidoh a le, ni beh kachohpeh thotho de kiti kit. Jan khovah a kigot diu chu. Ahilouva ahile, US President Donald Trump kitipa khun na, India gam a Manipur ahilouleh Churachandpur, Bijang khopite. O, nahung nading uva ken lenna khat kahung sol ding. White House a kei toh kimuto diu. Ahung nom chan nahung diu tile chu. American President in kimupi ding le, iboina le idei ingai, ngaito khom ding, gel khom ding eikou le, vangpha kisah ding dan dan chu kati. Khaje ka inkote, US President Donald Trump sempa, van le vannoi leiset le sunga thil jouse sempa, mi chonse chonset man thina kona huhdoh a, tonsot hinkem lou pepa. Thina kona hinna eipui galkai thei pau. Natna jouse damsah thei Pakai. Leng jouse leng Pakai, jouse Pakai. Hung uvo, kihouto ute ti o najah kha em? Pakai in koukham nasah hi naloupi vale. Na, nute, imu hita. Lulhu, lulhu jong nachim mo ve. Ni hijat jen jen. Ni ni jen jen nalulhu u talou ham? Angaina lulhu jong hi sun asat pet ahile pha mai mai. Jan dap laitah le jingkah laitah lulhu ho vang khu gimnei mong mong. Pakai o hi ana ngai kit temin. Tujan ngai jo vangpha nakisah lou ham kati. Prime Minister pan hitin aseije ati lou pi. American President hitin aseije ti lou pi. Manipur Chief Minister pan hitin asei jong ati lou pi. Pakaiyin hitin aseije. Hallelujah. Hung uvo, kihouto u hite. Nachonsetnau thisan bang jongle buh bang banga bang ding. Sandup jeju le kelngoi mul jolsel tobang hiding. Eikoupaun eihet lou ahidem, nahechen penpan nakou ahi. Amen. Tujana eikoupau hin eihetchet lou jeh a eikou ahipon, nahechen penpan nakou ahi ti sumil hih in. Nanatna aman ahe, naboina ahe, nagimna jong ahen, nacholna jong ahen. Ipi ham tujana? Naboina sutkhompi ding le, nanatna cheng suhdampi ding le, nachonset um jongle abona chulnam dinga Pakai kitepna hi tujana nanahsah mo le, nikhat le nachonset alona jeh nahet louna nikho lhung ding ahi. Judas Iscariot kitipa hi Pakaiyin achonset achulnampi got. Counseling ahin bol ahi. Nalah uva hin eipedoh ding mi khat aume, ati ahile, adang jousen Pakai kei kahim, kei kahim, kei kahim ati. Na, khatcha hilou ahi. Ahipenpa hi kiphongdoh louva kichehsah tah a um chu. Pakaiyin michonse hi chance pe masa louvin asumang ngaipoi, Pathen thangvah hen. Lungheina ding chance pe masa louvin, itobanga michonse Pakaiyin chance pe masa louvin asumang ngaipoi. Nalah uva eipedoh ding mi khat aume tin lang ngaitau. Chulai tah a chu Judas Iscariot thipbeh cha um ahi. Adang hon kei kahim atiu chu. Hilou. Ahipenpa thipbeh a um. Pakai chance khat apekit na, second chance apekit in. Hiche changlhah hi kala a, kadeh a, kahin peh penpen chu ahi tile kisel thei talou ding ahi. Hung kilangdoh thotho ding ahi phat chun, Pakai, kei kahi. Oh, kei kahi mati chu na. Hiche phat chun, Pakai in, chance ape nalai ka inkote, nakisei khai, nakisei khai tia hi, kisih a lungheina ding chance anei nalai chu. Amen. Ahivang chang chu ama kisih a lungheina chance anei chu, lunghei louvin aum thotho vin ahi. Nakisei khai ati jouva chun, O Pakai, chonse kahi, nei ngaidam in tile, thupha kahin choi, nakeng bul e tile, ankong phunga, changlhah toh, lengpi tui toh dona, hiche puma chu huhhingna mu ni chu la Pathen thangvah in men o. Ahivang ama, changlhah chu kilah in, lunghang bebo in, ngaidam thei ngaidam jou, huhhing thei huhhing jou Pakai koma dalhan. Khajei ipi jeh a dangka 30 angaichat jeh in, Pakai koma kon apot ta. Vangset na lom lom e. Pakai in tahsa ngaichat an le tui ape ana. Hichang huhhing dinga huhhingpu Jesun chance apeh le huhhingna honga lut pou. Changlhah chu akilah in apot ta. Jesu ajohdoh ta e. 30 akilah in Jesu ajohdoh ta. Aman tauvin thingpel akhen be ta. Judas Iscariot ahung kisih ta nge jin a. Ahung kisih in 30 ahin choi in, thempu pipui, thempu chungnung ho koma ahung kit ta e. Hiuvin, michonphapa thisan kasoh kabol khel ta. Hiche hon kinunglah kit tante, aga nungpeh chu kisih e chu. Achonset alona jeh hetalou, anung choi in ahung nungpeh le. Keihon imacha ding kati pouve, nangin nalo lo kilo tan. Achonset alona jeh hetalou. Achonset alona jeh hetapoi. Hiche phat chun houin lhong lai asep lhan, apotdoh in, khopi pam lam ache in, atumpi poh jah louvin, agil jang hung doh louvin, akisih in, mangthah chapa tin akijih ta. Diam? Hiche ni hin akisih jongle kei vang, chuvang kei lunggel kasei hi. Chuta kisih ta jongle, 30 ta dalhah ta jongle, Calvary jon le kati chu na, Calvary chu jon le. Cross a i Pakai umna lai chu la, thi nailou chu la. Athi masang ahi. Ajeh na kikhen be tolthat pa bon angaidam le, athi kon cha le mi jongle, Pakai kahung ta e o, nangma johdoh pa kahung tai, nei ngaidam o turin nakom kahin jon e, Pakai kachonse tile. Judas Iscariot thusim hi kikhel di chu. Hallelujah. Ahivangin, akisih e, ngaidam achang poi, ipi jeh inem, Pakai anga kisih lou. Ngaidam thei Pakai in ngaidam dinga kouva. Counseling abol lai chun, achonset ajampi in akiselpi. Pakai in adalhah jou nunga chonset alona jeh hetlouva. Asel lhah vang ama theng talou ahi. Pakai koma jon poi. Alona jeh hetlou. Pakai in michonse, tulai michonse akou lai. Pakai in michonse a ipi dinga kou ham tulai hi, bulhingset a ngaidam dinga kou hi. Hallelujah. Lai chen chun ngang. Thudoh khat kahin sem e, henu te le hepa te. O, khangdong houbung mite. Pakai in chonset ngaidam lel anei dem? Pakai in chonset ngaidam lel anei dem? Pakai in chonset ngaidam lel anei dem? Anei poi, Pathen thangvah in umhen. Amavang angaidam theilou chonset aume. Pakai in chonset ngaidam lel anei poi, ahivangin angaidam theilou chonset aume. Hiche kasei teng le 2000 youth camp kageldoh ji. 2000 kum a chun khanglai camp khat eikou u. A camp min u chu 2000 youth camp ana tiuvin ahi. Hiche 2000 youth camp a chun kaga che ahile, gollhang khat in achom beh in counseling ngaichan eikouvin ahi. Hoilai nadei ham, nangaichatna mun a kihou ding kati chu. Oja pu, min ka ogin ajah louna. Mi ogin in eisuboi louna. Mun chom, mun thip khat a nahoupi kangaicha te. O, nadei nakilhen in iche ding. Khopam lama gamkhe ujoh lah a chun eipuilut in. A ujoh chu hoi le thing kiheng dit dit a noi cham sit sit lah khat eipuilut in ahi. Hiche lai chun, la ngaitau nungah ho. Hiche lai chu ipi ti ham iti ahile, hiche laitah a thingphung lah a mi husa umlouna mun a kakihoulim lhon in. Question eibol amasapen chu tua kasei chu ahi. Oja pu Helu, Pathen in chonset ngaidam le la nei dem ati tan. Ei question kajah ni chun aboina len e ti kaheta. Sopi, ipi ham naboina? Hilou, chuchu neidonbut thei dem ati. Kadonbut thei hih ding ham? Pathen in chonset ngaidam le la nei dem? Ngaidam le la neipoi sopi. Amavang, angaidam theilou chonset um e. Ahile ipi ham angaidam theilou ati pai tan ahi. Naboina seijin. 92, 93 sopiteu Naga ho toh ina kinauvin. Nampi kangailui tin gal kana konin. 96, 97, eiho le eiho Lamka boina a kakon kit e kati. Nampi natong kahi katin, kakhut tah in hiche gal ni kasahna, kakhut tah in mi 40, 40 val jen, thisan kasoh in tolthat kahi. Khat kaboina. Anina chu chulai tah chun, o, nungah khat kana deichai ti chu. Nungah khat kana deichai in. Hiche kana deichat nungah nu chu kajol le nompon. Anop louna chungchon a kaloi chapang ho koma imat diu lampi a changa hung na kaman in. Anop le da kibang in, in khat na kapuilut in. Ji bol in kabol ta. Nanop le ta chu kaji, nanop lou le nang thu thu. Pasal nahin nangin nei jou ve. Naji bol a neibol man a kei naji kahipoi. Kap pumpum in ache ta. Nanop lou le nang thu thu. Kap pum in ache ta. Chulai a manchah choi dan a kana um le. Anam natong dan a, thingnoi dan a kaum jeh a eikichat ham? Anung ama imacha hung ging poi, chute hi. Ahinla kum khat kum ni jouvin kajah le chinu athi tai ti thu kaja kit in. Kabol le, hiche tobang a kana um lai chun bolkha kisa mama le pasal tah a ana kigel kahi. Kichat jong neikha lou pa, tijat neikha lou a kigel pa chu. Nikhat in kakhova sun thim a kaum lai, ka in a guhthim a kalutna, sun thim a kaga kichol, ka imut, kahung kingkhang. Kalung a question ni, thudoh ni um e. Iti chan hitia nahin ding ham khat. Anina thi tale chun hoilang a nache dem ni. Kalungthim a hiche question ni ahung ging e. Kichat tijat hekha lou hel pa chu kalupna kon kakilih lhah in, tao ji jong kahepon. Gamsa sanga sel jo, lungsel mama jing pa, kipasal sah ta, bolkha le bolthei kisa pa chu kati a kithing ta. Tao ji jong kahepoi. Kasei pen chu Pakai chonse kahi. Ti vang kasei chu kahet aban tao ji kahepoi. Chuni a pat kalung aboi ta. Pathen hol. Hin ding kati le kahinkho nompon. Thi ding kati le kakicha. Hin ding kati le kahinkho nompoi. Thi ding kati le kakichan. Pathen hol angai ti camp a ni vei thum vei kahung jao tan. Bible chang eisim khum chu tolthat lungsunga tonsot hing kemlou acheng poi ti eisim khum. Adih nai, kei tolthat kahi. Ala pengthah thei lou ding kahi ta. 2000 hung lhung pai ta. Ka khovah nikhat kahung valut na le, amaho camp ana kigot nau chu ahoi ja hoi. Lha thum masanga, akhopiu alailung tah chu banner lentah atah uva, 2000 youth camp. Speaker evangelist Helu nati uva. Kamin atah u. Houin a hi khat atah u. Chutabang ahi. Hichong chu nungah khat in kipehna. Hiche 2000 youth camp a kapatna thei pen ata. Amatah in. Chulai chu akichep, ache tho lai u hina. Chulai chu o paper achoh a. Amatah keima tah in kache a. Mun thum a kakoi ahi chu. Houin sunga khat. Che welcome a, gate na khat. Kholai lung tah a che chu che to mun. Lha thum masanga banner thum atah ahi. 2000 youth camp a. Kipehna sum apodoh a abol thei sun ana bol hi. Aphachomna ve o, phachomna ve kigotna vang chu. Nikhat ka khovah ka gavalut na le kholai lung kavel a banner lentah ana kitah in. Kavel a 2000 youth camp ti ana kijih tan. Kalungthim a chun, o, kum 2000 hita hila ti kalung a hung kile. Anoi kavel a speaker evangelist Helun kiti kijin, ojapu namin kajah in. Tu chunga evangelist Helun kiti pa thusei kangai ding kapengthah le kavangphat. Kapengthah lou le ta genthei tah kahin sang. Kei le kei kithat tang ita kigel mai kahi. Pathen in eingaidam jou lou dam ati ta. Angaidam le la neipoi, ngaidam theilou chonset mi. Ojapu ipi ham ngaidam theilou chonset. O, ngaijin sopi. Pakai in nahoupi nom. Tolthat angaidam jou lou ham, hilou ve, tolthat angaidam chu la ajeh na kikhen be pa. Tuna gam loupi a keima toh lhun khom ding ahi ti chu la. Ataona cha jong chu pengthahna kham jong hilou kati nom mai jengin. Ti chu adih moi kati vang chu hilou. Ataona chu ga ngai tong o, achom dan dan chu, Pakai, nalenggam a nahung teng le, neihin geldoh o. Abul langa Jesu houset chu thingpel a kikhet be a chu. Ani nia houset hon chu Bible chu ve le chu. Ajeh na la ve a tin Pakai houset chu la na. Chu chu thingpel a kikhet be abul lang. Ei kile, ajou ta chu nei houset hilou. Tua chu ipi Pakai nati ham. Naneh tui di chu. Kiti nom di chu la. Ajou langa, amasang langa, Pathen chapa nahin, nang jong kihuhhing in lang, keini jong neihuhhing in lang, ti pa ti teni chu. Chomlou kah a jet langa pan, alung akhel a. Pakai, nalenggam a nahung teng neihin geldoh o tile. I Pakai in neocha jong ahouse louvin. Adonbut pai jeng, tunia gam loupi a keima toh lhun khom ding ahi ti chu. Hallelujah. Tolthat angaidam e. Mi jong angaidam e. Ajon pet a kiman numeinu chu. Mosi dan thudung a songa selih ding ahi. Ahivang Pakai koma, ajon puma Pakai koma ahung lut chun. Pakai in keiman themmo kachan poi. Tukal chonse kit thei nati chu la. Hallelujah. Mi jong ngaidam e. Mi gucha ngaidam e. Zakai in alhun chun tuni ni chena huhhing alhung tai. Ama jong Abraham son ahi ti chu la Pathen thangvah hen. Pathen in chonset ngaidam la la neilou na le. Ahile ipi ham oijapu ngaidam theilou ti ta kaseipeh nom e ngaijin. Khatna. Achonset, Pathen in ngaidam le la neipon amavang. Achonset, jampite angaidam theipoi. Hung uvo, kihouto u ti laiya. Achonset jampite angaidam theipoi. Itobanga tolthat, mi sang som a lakh, a lakh som a lakh ja chunga tolthat mi thisan so jongle, achonset a kena lunghei a Pakai koma hin migilou chun achonna lampi dalha hen lang. Midihlou lunggel jouse gel da hen lang. Pakai koma hung kile kit Pathen henga chu. Chutile bulhing sela ngaidam ding ti chu. Hallelujah. Bulhingsen a ngaidamna nei Pakai ahi. Amavang, akom jon lou te angaidam thei poi. Hung uvo, kihouto te ti lai a Pakai kom jon nom lou te, adah acham louvin Pakai in angaidam thei poi. Amen. Achonset ki-im te angaidam thei poi. Lungheina ding chance ape, lunghei nom lou te angaidam thei pon. Lungkhel ding phat ape, lungkhel nom lou te angaidam thei pon. Nao sumang, tolthat, mi ji toh jong, mi cha chunga khanse, mi gancha, mi nei, mi nga chunga khanse le, Zakai banga lep thola kivah mihing hijongle, achon migil uvin achonna lampi adalhah a, midil a lunggel jouse geldah a, hiche chonset a chengse a nungsun a, achonset a chonse pa, Pakai koma kisih a lunghei a Pakai koma kile kit le, Pakai in thil khat akoipeh chu bulhingset a ngaidamna ahi. Hallelujah. Ajampi te angaidam thei pon, akiselpi te angaidam thei pon, aki-impi te angaidam thei pon, lunghei lou te angaidam thei pon, Pakai kom jon lou te angaidam thei poi kati le. Angaichat a Pathen ahoupi chu. Ojapu Helun nei dalha tan ati chu. Nei dalha tan ati chu. Pathen ahoupi kahet chu kakipa chu. Kadalhah le, tehse'n songse phahna chen ati uva, hilai le iget chen ho tobang hi, kadalhah ahile. Hiche pa chu mi a-ogin mi jasah nom louva, munthip lah lah hol pa chu, thingpi noiya chun akhupbon alhuh in, ong Jesu na tao tan Pathen thangvah in men lang. Pakai kahe ta e o. Kei ngaidam dinga nei na nga nalai ham Pakai. Vai vang kahung vai gei lheh jeng te e Pa. Hung gei sang leu tuni nei kouna kahe nalai in, nei ngah jing nalai ti kahet. Bulhingset a ngaidam dinga chance nei na koipeh nalai. Kahung e Pakai, ati chu kei kadalha thei tapoi. Kalungchang sukha val in, kei jong kadilsun Pathen koma katao tan. Anao numei kum 13 vel, anaote khat toh pang hon chu. Anaonu toh pengthah. Ajinga nilhah a chu, in a maicham sem dinga eikou, ankong jong ana sem u. Kaga che le kidang tah anaonu le hiche pa pengthah na chun, anu in alhun a testimony asei lhon a, anu hin achate ni testimony jal a, anu jong ana kikhel ahi, Pathen thangvah in hen. Kum 4 jouva eikou kit, 2004 a eikou vin, kache le amapa ana thi ta. Aleiset hinkho ana um talou, ana bei ta. Kangailut houbung mite, Pathen chonset ngaidam lel anei poi. Amavang ngaidam theilou chonset mi. Ajampite ngaidam thei pon. Kisihna ding chance apeh lai kisih nomlou te ngaidam thei pon. Hung uvin kihouto te ti lai a Pakai kom jon nomlou te ngaidam thei poi. Angaidam joulou hilou, angaidam thei poi. Ngaidam lel anei poi. Amavang akiselpite angaidam theilou e. Hetthei kasei dan chu na. Tujan in i Pakai kouna hi nangin iti naja em? Hung uvo, kihouto te ti pa hin. Nangin iti nadonbut nom em? Pakai, tujan in kaloipa Letsei hung pengthah thu kageldoh in. Kei kadonkhom lhon vang chun kei kum 2 jou lam chun kana pengthah ta. Ama pi ana don nalai, ji nanei, cha nanei ta. O, kum ijat khat jou chun akhova kem hin kou kaga che le ana kham kham nalai. O gol, nana kham nalai nale. Kana hiti bep seve, ei ngaidam in. Tuchung vang Pathen thu Pathen ngai ju o kati le kangai nom e. Saturday jan chan geiyin aloipa toh kham lhon nalai in. Houin chu kai louvin apam lama. Hiti chun kiphalam tah in aum lele lhon. Sunday jingkah in Pathen thu hi, Saturday jan a kham nalai, Sunday jingkah a Pathen thu apam a angai. Maima kisei apam a angai lhon. Pathen thu angaina a kona kathusei kimtuh laitah hin lampi, eiho houin tama lampi ni, houin sung hi ahung kichu tho lhon tai. Pakai, kahung e, kahung e Pa. Vai vang kahung vai gei lheh jeng tah e Pakai. Hung gei sang leh lou nei ngah nalai ti ken tuni jingkah in kahung tai ta. Ong jeju a kap lhon a lampi khat khat a hung lhai lhon. Hiche lai pulpit ahin del lhon din, lhung jou louvin lhong lai a akhup bon lhu lhon tai. Kathusei kimtuh lai mipi jong abon in akap gam ta. Kei jong thusei thei talou sopite. Tao tao te Pathen koma, Pathen ilah uva thusei tai. Ole, eiho thusei nga tao te, Pathen koma tao te kabon katao tao. Kum ijat ham khat, Pathen lungset in houbung sunga Pathen na ahin tong in. Hijongle, atahsa, alhagao Pathen achonset ngaidam hen lang, alhagao huhhing hijongle, thin le chop thah Pathen apeh lou ahi tadem. Kum ijat ham khat jouvin athi thu kaja ta. He Pa, na hinkhoa Pakai in kichampi dinga nakouna jan nukhah pen hithei hi. Henu, naboina hechen pa Pakai in, naboina suhlhap peh dinga, onem hiu heu cha, eingah jinga eikouna nukhah pen jan hithei hi. Khangdong, napa nasuhdam theilou, leiset doctor in jong asuhdam theilou, nasunggil a natna ipi um em? David in kachonset kamai a lang jing e tipa chun, tuni jan in jong nangin naji hetlouva, nanu napa hetlouva, na u nanao hetlou, houbung mite hetlou, loi le pai hetlouva, natna Pathen mitmu a kilang jing nachunga natna ipi nanei jem? Ven, aman nanatna chu nasuhdam peh nom in, naboina alah amang nom in, tonsot a thi ding tonsot hin kemlou peh nom a, lhing le la kigel te lhinga sem nom a, natna neite Pakai in damna peh nom e ti sumil hih in. Ngaidam dinga ama nanga jing laiya, nangin nakipopo a, najampipi a, nakiselpipi ding ham? O, sopipa, Pastor Elvis Nehlal in la asem a, kisel phat hitalou, ki-im phat hitalou, ati ham na. Dih kasah e o, tui kisel phat hilou, tui jam phat jong hilou, tui ki-im phat jong hilou, tui Pakai kom jot phat hi, ajeh chu migilou vin achonna lampi adalhah a, midihlou lunggel jouse gelna, Pakai koma kile kit na le, achan dinga Pakai in akoipeh chu bulhingsetna ngaidamna ahi. Hallelujah. Sopite, Pakai henga kile kit taute. Pakai henga kile kit taute. Pakai henga kile kit taute. Tunin Pakai henga kile dinga, Pakai kouna changkha, navangpha. Ichonset khompi tamtah thina lhan mol lep tah. Ineh idon khompi, ijou ijon khompi le, igu ichah khompi tamtah thina lhan mol lep tah. Tuni chan geiya nachonset puma Pakai in hinkho nakoipeh nalai le, eidamsah nom e ti sumil hih in. Hallelujah. Nachonset phula dinga aman nakou ahipoi. Government in asubei theilou nanatna, lamkai ten asubei theilou natna, naloi nagol in jong asubei theilou natna nachunga umte, cancer sanga khoh jo, HIV AIDS natna sanga khoh jo, TB, bird flu, swine flu, hepatitis iti ho sanga khoh jo, tonsot thi ni nanat, chonsetna nanatna, sudam dinga Pakai kouna hi nahsah mo nakoi kha ding ham sopi? Nadamna ding jan, Pakai in neigonpeh jan hi, Pathen thangvah hen. Ipi dinga chonsetna lhon kibanga, ajena pa ngaidam changa, aveilanga pa ipi dinga huhhinga umlou hintem? Ajeh chu aveilanga pa, Pakai in akou jing laiya, akoma kikhen beh pa hi, ajel langa pan, o, Pathen chapa tahbeh mong ahin, mi chonse te chonse ngaidam dinga hung pai ti ahetna, Pakai, ati jeng lai, aveilanga pan, Pathen chapa nahi nati teitei jing. Nachonsetna lhon kibang jongle, nathilbol kibang jongle, ichonset kibang jongle, abang khat loi hi, henge, Pakai houpina chang vingving atouna muna, Khai, Christa jal a kituhlutna Pakai oja tamtah aum e. Igam a tulai a, tulai igam a camp kibolna Pathen houpina chang ho kavet le, achonpha khatcha jaolou. Camp kibolna revival program hijongle, pengthah sa nei jongle tunin ngaito thah kit in, he nu le he pa. Na insung hoilang nalhut hitai mo, namopohna insung hi. Soma khat pe dinga, Pakai anga nakilhan jing lai nape jing na em? Pakai anga nakitepna te, tuna donse talouva um a. Pakai dinga nakipeh thengna te donse talouva um a, chonset sotang a nakam nalei na-ol le, nalungthim le natahsa. Naphat te ipi a naman kit hita? Nachonset puma camp a nahung lut theina vangphai. Amavang nachonset nakinungpoh kit na, na in a nachonset mama nanungpoh lut kit le insung vangse. Chonse pum le jou le jong pum le kidah umtah puma, nachonset puma camp a nahung lut theina vangphai. Hichule Pakai anga kilen lang, houin nahung lhung tai, camp nahung lhung tai, Pakai kom nalhun ta em? Houin lhung lhung jing, camp lhung lhung jing, Christmas New Year lhung lhung jing, Pakai kom lhung khalou. Tu chunga nachonset puma, Pathen in chance napeh a lungheina ding kisih, Pakai koma pogi sel hat, aman ngaidam dinga einga jing laiya, Pakai kom kilen phat tampi neiya, ahivanga, nachonset puma camp a hung lut ta, nachonset mama nakinungpoh kit le, melma Satan gal jou hoi kisa lheh intin. I Pathen lungthim isuhnat ding, nang le kei le i insung vang, i vangse e o, chonset mama kinungpoh kit. Chanu, chapa, tu chung camp hi, napan, chapa, Christa jal a chapa thah kanei, kachanu kikhel tai tina, keiman tu chung 2018 Revival Crusade na, pa thah kanei tai Christa jal a, nu thah kanei tai, boi nanu thah kahi tai, napa thah kahi tai kiti thei hen lang. Hiche ti nang kikhel chun insung khel intin, insung kikhelna chun houbung, houbung kikhelnan kho le vannoi khel ding ahi, hallelujah. Hiche dinga chu vannoi khel dinga Pakai in nang le kei eikou e ti sumil pou te. Hijeh chun tujan in lunggil tah in Pakai o na ngai in lang, hung uvo, kihouto ute. Pathen in athu ibonchauva din phatthei eiboh peh, taona hin nei inge kati. Hei ngailu le, eilungset jing jeng u ka Pa hung jing Pathen. Tujan chila na phattheibohna lei lama jong, phattheina guhong jong neipeh uva, Pakai na maicham ka belnauva jong, na van ana Lhagao Theng a na thuhing manga neihoulimpi jeh in ka kipah u, na min kahin thangvah uve Pakai. Tujan a neikou hi Pakai, themmo chan dinga neikou u jong ahipoi. Chungthu tan dinga neikou u jong ahipoi Pakai. Ka natnau, ka pogi, ka boinau joh sutlhampeh ding le, ka natnau suhdam a ka pogi ngaijang ka chonsetnau, o, bulhingset a ngaidam a chamkim ngaidam dinga neikou u ahijeh in ka kipah u, na min theng loupi tah ka thangvah uve Pakai. Kei le kei jong ka chonsetnau ka subei thei pouve Pakai. Ka chonsetnau ka mai a lang jing jeng un. Mi lah a ka nui nui vang ka sunggil uva kap kap te kahi vang Pakai. Apolama mi vet dinga adih adih la hoi a hoi la pha a pha uma. Sunggil lama ajon pet a kiman numeinu tobanga chonse le, Samaria numeinu sanga jong noti nu sanga chonse jo le, na jeh a kikhenbeh tolthat pa sanga chonse jo, nao sumang mi thisan so Pakai ahilou le, Gerasin thilha vop pa bang ama lama kisuchen chen a, ju le sa a kham a, jou le jona kham a, nopsah jat chom chom a kham a, nangma dou jing in kho na mang kahi vem Pakai. Tuni chan gei kahinkho neikoipeh u Pakai. Mi chonse tu chan a hinkho neikoipeh u Pakai. Chonsetna dinga neigonpeh u ahipoi. Chonsetna kon lungheina ding chance neipeh jing nalai ti kahen, na min theng loupi tah ka thangvah uve. Tumasang kahinkho nabei tale Pakai, nakouna o jaman talouva, kacholsetna mol a thi den gam a, nami ngaidamna honga lut talou ding mi ijat kana um um Pakai. Hijongle tumasang kathina ding mun tamtah neina hoidam u hi, kachonset pumpum a kathi ding u na-it jeh a, kajukham nau, kajou kajon nau, kaguh kalah nau le kadihlouna tamtah puma Pakai thina thei mun tamtah neina hoidam jeh u namin kathangvah uve. Meichang leng le, ahiloule Pakai, accident jat chom chom na, natna jat chom chom a thina thei mun tamtah neina ven uva, thingtum songtum kehkheh le lingpi kihona jat chom chom a Pakai, nangin kahinkho neina koipeh u Pakai. Tuni chan geiya nalungset na neichan uva, tujan a hung o, chapa hung ta. Napan kangah nalai jeh chanu hungin kangah e, napa. Bulingset a ngaidam din kangah e. Migilou nachonna lampi a dalhah a, o, midihlou lunggel jouse agel da, Pakai nakoma hung kile kit in, bulhingset a ngaidam nape dinga nangin nangah jeh in namin theng loupi tah kathangvah e Pakai. Nacha kahi, nacha kahi kati jou nung uva, bol lou ding jat kabol uva, neh lou ding jat kaneh uva, chena dinga chelou, chelou ding jat kache ta um Pakai. Lungset in kabol khel hile lhahsamna te eikimudoh sah uva, chonse kahi Pakai neingaidam in tite dinga, bulhingset a ngaidam a chamkim a ngaidam ding nangah jing na, na-ang kahung kile kit tai Pakai ti dingin, lungset in tujan in nathu mitin lunggil a hin suhing jom peh din katauve. Tunin o, nu le pa te, Pakai anga mitsing pumin, chomcha nalunggil a taona ganei temin. Kum tampi kachonset puma kana jamin, Pakai nangin neina del, neina del in. Kum tampi kachonsetna muna kana kiselin, nangin neina hol, neina holin. Kachonsetna muna kana vamanga, kavamangna muna nangin neina kou, neina kouvin. Tujan in Pakai na-o kaja, hung o chanu chapa, kihouto ute nati a, pengthahsa kahi ti jongle, tunin Pakai koma nakile kit nom em? Sopi, bulhingset a ngaidamna, bulhingset a chamkim keiya, chonset kichai so phu la louva, o ngaidam ding Pakai kouna oi, tujan a nangin Pakai neikou ogin kaja e. Tujan in kakipah e. Kanehkhompi tamtah thina lhanmol alep tan. Kadonkhompi tamtah thina lhanmol alep tan. Kachonset khompi tamtah thina lhanmol alep tan. Hijongle Pakai tuchan a nangin kachonsetna phu la louva neina ngah kahen, kakipah e. Oja Pu Helun, tuchung hi Pathen thu kangaiyin, kahinkho hi achesa kavet le, Pathen cha kahitai ti vang kahe, ahivang kahinkho hin kalunga mangmo, kachonset kamai a lang jing. Mi lah a nuinui na ding kasei vangin, kakam a nuinui uva kalhagao akap kap e. Kajin tahsan tah a, minu a eikoi a, kajin tahsan tah in neipu a einei a, kachaten Pathen banga minu mipa eikoi a, houbung miten tahsan tah a eikoi jongle, Pakai namitmu in ajon pet a kimannu sanga chonse le, Samaria numeinu kisei sanga chonse jo. Gerasin thilha voppa banga kei le kei kinelih dinga, kisulih dinga Satan soh tang kanei. Khamna thei soh a kana tangin, jou le jon soh a katangin, Pakai kachonset kamai a lang jingin. Hijongle tunin nacha hi Pakai nangin neisemthah kit nom e ti kahen. Tuchung revival program hi Pakai, kei neiholna, kei neikouna, nangin kapohgih nangaijauna kana nasuhdam nom e ti kahen. Kahinkho chesa kaven kadeipoi. Tujan Pakai kouna kei jong kajah in, tuchung program hin Pakai koma kei jong kakile kit nom e ti jouse, Pathen loupina dingin mitsing pumin nakhut gadom o Pathen anga. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Pakai, nangin tuni Michonphate kou a hung hile chun kei nakou dinga ding alhing jou talou ding kahi Pakai. Michonphate kou a hung kahipoi, michonsete kou a hung kahi nati jeh in. Hepa, tujan a bulhingset a ngaidam dinga nei nga kagel le, kavangpha e Pakai, kei hon nangaidam nahong a ding kei jong kahung nom e. Kei le kei kakisem in kakisem se jou tan. Kadudu kaden kana khel jou tan. Kanop nop in kachon kachon khel jou tai Pakai. Kei kaset jeh in ka insung ase jou tan. Kei kachanvai jeh in ka insung achavai jou tan. Kei kalamvai jeh in ka insung alamvai tai e Pakai. Nei thasem kit tan Pakai. Nei thasem kit tan. Nu vahmang, pa vahmang, chanu chapa vahmang chu kana hitai. Nacha kahi kati nungin jong Pakai, nadeilou tampi kana chon kit tai. Hijongle tu chunga nei houpi nau kahechen, kajah Pakai na-o hi. Pakai koma kei jong kakile kit nom e ti jouse, mitsing in khotdom un, Pathen thangvah men. Pathen thangvah men, o navangpha e, navangpha. Sopi, Pathen thangvah men. Pakai, tujan a ngaidam, nachamkim a ngaidam dinga nangin nei nga kahechen e Pakai. Kahung nom e Pakai, nangaidam nahong a. Nasil theng nangaicha. Kei le kei kakisem in kakisem se jou tai Pakai, hijongle tujan a Pakai nangin bulhingset a ngaidam dinga nakou nau kajah in. Pakai, nang kana dou jeh in kahinkho ase tai. Nang kana dou jeh in Pakai ka insung ase tai. Nangma kana donse lou jeh in Pakai tunin, O Pathen, manmo tah in hinkho namang jongleng, mantam le pilhing a sem pilhing nanei got kahen, kakipah e Pakai. Huhhing nanei, nacha kahi kana ti jou tai. Hijongle Pakai, chanu vahmang, chapa vahmang kahi. Neh le chan kana vahmang in, jou le jor in kana vahmang in. Mit nopsahna le sum le pai duhamna, numei pasal chonchat vaina le, Pakai hindan phalou tampi kana vahmang tai. Hijongle tunin Pathen, kanu le kapan tahsan tah, chanu chapa einei a. Kaji kachaten tahsan tah minu mipa eikoi u. Namitmu in manmo tah in hinkho mang, tujan a migilou in achonna lampi dalha in, midihlou lunggel jouse gel dan. Pakai nahepi thei, Pakai koma hung kile kit in nati a. Nakom bel jouse dinga bulhingset a ngaidamna nakoi jeh in. Hallelujah. Pa, kakipah e o, namin kathangvah e. Pakai, kahinkho chesa kadeipon. Nangaidamna bulhingset a kei jong tujan in, hiti ngaidamna bulhingset a chan dinga neikouna kahen. Pakai, kei jong nakoma kahung kile nom e ti jouse, mitsing pum in khotdom nalai u, Pathen thangvah men, Pathen thangvah men o. Pa, navangpha e o, navangpha e. Henu, navangpha e. Pakai, kakipah e, tujan bulhingset a ngaidamna neikou a. Chate, navangpha uve boi, navangpha uve. Pakai, tujan in bulhingset a ngaidam dinga nakouna hin Pakai kei jong neina ngah nalai ti kahe. Nangaidamna chang joulou dinga kana kigel in, kei tobanga chonse koimacha jong umpoi. Tujan in nathutep kavet le loupi kasa e Pakai. Kei a dinga hiche program nagon e ti kahen, kakipah e Pakai. Na-o kajah e, kajah e Pakai, na-o e ti kahen, namin kathangvah e. Sopite, khotdom jouse Pathen loupina ding, mitsing in gah ding uvo, taona khat kahin nei ding ahi. Hallelujah, Pathen thangvah men lang. Nadin nomlou le ding hih in Pakai anga.